Numalaglag ko dagiti aldaw nga agkadwata nga duwa. Isan kan sangit ko dagitoy mata, kasya'y tagayam dati nga karagsak. Ajay oras nga agminuleng ta, aginisem nga kasalata agbagtit. Umariwawa uray na gulimeken iti pagdiswan, uray no ada agdemanda ket awan iti bibiyang ta. Panawin nga kakapay kaya mayon nga makmapan, yak ekspektaren nga ada iten mo kanyak. Nakaragrag sa agtiyag lang ipadpadlaw, gamin kompletot aldaw kun basta makadwakan tangamin awanen ngem amukmet nga naragsakan. Tilubong ko awan ti makaaramid no dilaeng nga si kakensyak. Isu agyaman akti panagayat mo, ayat mo kinanayon katoy panunot ko ken amilik nga maililiw na kanyak si kalaeng ti bakit ko uray awan kanto ti sidungkon kinanayon kanto nga karkararagan.